Malɛ ji̱ Kuoth. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɣöö ji̱ Kuoth kɔn ka̱m ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ko banɛ tɛm banɛ lath rɛy kä ŋi̱i̱cni kɔn. Ɛn bi Kuäär ni Kuoth bɛ kɔn bo̱th kɛ yiëëdɛ ko bi riet banɛ liŋ ti bikɛ cop lɔɔcdan. Min banɛ ruac kɛ kui̱dɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Ɛ ŋi̱i̱c in bäkɛliɛn. Oh, ŋi̱i̱c in dhiecdiɛn, I mean. Sorry. Ɛ ŋi̱i̱c in dhiecdiɛn jɛn bi kɔn liŋɔ. Kä bi kɔn min lät ɛ kɔn. Bi kɔn jakä cop lɔcdan kɛ Yecu kädɛ min gɔaa. Yɛ bɛ gua̱a̱th tɔt nɛɛni ka̱nä. Ŋi̱i̱c bi kɔn ŋi̱i̱c walɛ mɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa lo̱ŋ mi com kɔn. Tëk dee tekɛ kɔn rɛy Kuɔth. Ca lar ɛn ɣöö waŋ lɔaac nhökä Kuoth ɔ. Laŋnɛ. A jɛ Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Cakɔ ben nhiamdu kɛn thaak mɛ Kuäär kɛ lär lɔc tɛth mi di̱i̱t. Kɛ ŋi̱i̱cni, ŋi̱i̱c ci kam kɔmɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wä bakɛ jɛ lath rɛc. Ɛn bini biɛ bo̱th kɛ luaŋdu. Ko biɛn ɛmɛ lat kɛ jɔw mɛ bee kɛ ji̱. Kä biɛ rep kɛ riet Kuoth kä ti gɔw ti ba liŋ. Ɛ nɛɛku tin ba ruac mɛ liŋ. Bi te kɛɛl kɛ nɛy diaal tin tekɛ juath rɛy dol kädu. Bikɛ moc pual puany kä nɛy tin jath lo̱ckiɛn bikɛ bok. Bi te kɛɛl kɛ nɛy diaal tin te dul wal ɛmɛni cieŋ. Käm nɛy liak kä käm nɛy puɔ̱ny kä lä nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Thiec nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ɛn yɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ji̱ Kuɔth kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn ka̱m min gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɛ banɛ liŋɛ kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Wajɛ mi lɛlɛ, mi wee loŋ ɛn, mi di̱i̱t jɔwdɛ. Ari hɔ jɛ. Okay. Ɛn bi yɛn jɔwdɛ liŋ a gɔaa kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Yani ŋi̱i̱c kɔn ɛmɛ kɛ cäŋ walɛ kɛn ɛmɛ. Cäŋ walɛ kɛn ɛmɛ. Jɛn ŋi̱i̱c in cä lar yɛ. Ŋi̱i̱c ca̱ŋ kä dhieec. Banɛ ka̱n kä introduction. Ruac kɔn kɛ kui̱dɛ waŋ lɔaac nhökä Kuothä. Ya, ɛn wanɛ mɛ dee kɔn tekɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ liŋ thi̱n. Kɛn kɔn wä kä min banɛ rom kɛ wi̱dan. Ko min dee kɔn guic rɛy kɛn mɛ kä. Ci Kuoth rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m cɛ kɛ mat kɛɛl. Waŋ lɔaac kɛn nhök. Ku kɔn lɛ guic di ɛn ɣöö dee Kuoth tekɛ waŋ lɔaac kɛ gua̱a̱th kɛl kä bɛ tekɛ nhök kɛ gua̱a̱th kɛl. Ɛ mi bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Mi kɛn ɛ cop lɔcdan a gɔaa dee wi̱dan yic kɛ mɔ lɛt Kuoth mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ jɔm. Banɛ min bi kɔn rɔm kɛ wi̱dan bi kɔn liŋ kä bi kɔn kuɛn. Bi kɔn kuɛn kä Psalm. Cio̱kä 78, verse 38. Ya. 78. Verse 38. Cɛ lar wanɛ mɛ kä verse 37, 8. Kä ŋotdɛ tëëkɛ pä lɔaac piny. Kä pälɛ kɛ dueerkiɛn. Kä jɛn cɛ kɛ däk. La gakɛ a pälɛ gua̱th ti ŋuan. Kä ca kɛcɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn min bi kɔn rɔm ɛnɛ mɛ kä gua̱a̱th ci Kuoth, kä gua̱a̱th ca ka̱m kɔn kä Baibol. Ca wä Kuoth la ŋot ti tëëkɛ pä lɔaac piny. Kɛ nɛy tin ŋa̱th kɛ jɛ. Kä la pälɛ dueerkiɛn. Kä cɛ ka däkɛ. Kä cɛ kɛ däk. La gakdɛ a pälɛ gua̱th ti ŋuan. Kä ca kɛcɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn tin bi kɔn kɛ rɔm kɛ wi̱dan kɛn ti̱ti̱. Min dee kɔr thiec kɛ jɛ kɛn ŋi̱i̱cɛ mɛn ɛŋu dee waŋ lɔaac nööŋ rɛy nhökä. Dee waŋ lɔaac nööŋ rɛy nhökä kɛ jɛ mɔ. Tëëkɛ ti ŋuan di dee kɔn kɛ guic kɛ ɣöö waŋ lɔaac mi la bëë rɛy nhökä. Dee kɔn guic rɛy tëëkä dan ɛmɛ tëëk mi dee waŋ lɔaac wä loc ala nhök. Ku lät ni raan kä nhök. Ku mi gak yɛn raan lut ni ci te waŋ lɔaac kɛ jɛ. Kɛ ŋu kɛ ɣöö guic jɛ tëëk mi cɛ lät kä ji̱ mi ci nhɔk. Bi tekɛ waŋ lɔaac kɛ jɛ ɛn amɔmɔ. Dee kulɛ luɔc ci di la nhök ɛn waŋ lɔaac kä raan kiɛ kä Kuoth. Kɛ ɣöö mi tëë mi ci Kuoth ɛ lo̱k kä naath. Ɛŋu dee lɛ wi̱i̱ a nhök kɔ ɛn ɛ no̱o̱ŋ waŋ lɔaac kɛ jɛ ŋu. Ya ci tiŋ ŋuan cikɛ tuɔɔk, ci tuɔɔk rɛy kakä kä Eden. Ko ci Kuoth ci lɔcdɛ jiääk cɛ Adam cɛ tuɔk raar rɛy kak mi titi. Cɛ Kuoth nööŋ ɣöö bɛ ley näk bä kɛ kui̱ dui̱r kä Adam. Dui̱r nööŋ Kuoth la mi gɔaa ɛ lätdɛ kɛ kui̱ jiäkni kɔn tin ci kɔn kɛ la̱t. Bɛ mi gɔaa la̱t kɛ waŋ lɔaac kɛ ɣöö bɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ jakä ŋäc mɔ jiääk mɔ. Ɛn la Kuoth ɛ nööŋ waŋ lɔaac. Mi lo̱k duer, mi lo̱k Kuoth ɛ lo̱ŋ ɛ duer. Kä nhɔk ji̱ dueeri. Mi nhɔk Kuoth ji̱ dueeri. Ɛŋu kuɔ jɛ la muɔcɛ kɛ waŋ lɔaac kɛ jɛ mɔ kɛ ji̱ dueeri kä nhɔk kɛ. Wal dee kɔn ɛ ka̱n inɛ. Ku nhɔk ji̱ dueeri. A jɛn kuɛ Yecu lɛ jakä li̱w kɛ kui̱ ji̱ dueeri mɔ. Ku nhɔk kɛ. But mi ci kɔn, mi ci raan dueer päl a tëë rɛydɛ. Cäŋ ti Kuoth kɛ nhök mi di̱i̱t kä tëëkɛ kɔ̱c lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ päl dueeri nhök kädɛ kɛ naath. Cɛ dee pen ɣöö a ram mi ci duer päl ɔ i̱ bɛ päl i̱ kɛ ɣöö ti Kuoth kɛ nhök. Lo̱k ɣöö dääkɛ ciaŋ in te lɔɔcdɛ ca ŋa̱c Kuoth yɛ gua̱n dueeri, but cɛ bi ŋot kɛ mi go̱o̱rɛ jɛ bɛ la̱t ni mi lo̱k Kuoth ɛ. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ go̱o̱r Kuoth ɛ. Kuoth waŋ lɔaacdɛ ciɛ gua̱n gaak. Duŋdu lo̱k nyiŋ liakä tin jiäk ti la̱t kɛ nhiamdɛ. Kɛ nɛy ti cɛ go̱o̱r ni ɣöö dee kɛ kään kä jiäk tin tekɛ kɛ. Kä ti nyin ŋuan ti ce̱tkɛn ti̱ti̱ cikɛ tuɔɔk kä kɔn kärɔ̱, cikɛ tuɔɔk bä ni kä Adam. Min dee kɔn a ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kä mi ce̱tkɛ nɛmɛ kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 3 bäth 16. Cɛ lar kɛ ɣöö nhɔk Kuoth nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ, cɛ gatdɛ kɛl ni kärɔa muɔc. Kɛ ɣöö ram wä jɛ ŋäth cɛ bi li̱w, bi tekɛ tet min thil pek. Min li̱w kɛ Yecu, li̱w kɛ kui̱ dueeri kɔn. Kɛ ɣöö mi wä kɔn ɛ ŋäth, a banɛ jiɛɛn kä cieŋ tin te kɔn thi̱n, kɛ nhök ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th kɔn, banɛ tet min thil pek banɛ jek. Tëk i̱ ca bath Adam. Mi wä kɔn wä kä ciökä 3 bäth 25 wä kä 26. Kä Jɔ̱ɔ̱n ca cɛ kɔn lar riet thi̱n. Min cɛ lar kɔn kɛn ciökä 3 bɛ bäth 35 ɛ ɣöö nɛ. Kɛ ɣöö nhɔk Gua̱a̱r in te nhial gatdɛ. Cɛ ŋɔak diaal kueŋ tetdɛ. Kɛ ŋuni kɛn ŋɔak diaal ca kueŋ tet kä Yecu tɔ ɛ Kuoth. Kɛ nhök nhɔk kɛ jɛ. Cɛ kam lua̱ŋ kä ɣöö nin bɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ luäŋ kɛ mi lätdɛ jɛ. Kɛ kui̱ dueeri nath kɛ ɣöö bɛ kɛ kän, bɛ kɛ luɔc kä cät Kuɔth ëë ca bath. Ɛ cät Kuɔth ëë ca bath, ci Yecu jɛ luɔc ɣɔw. Kä duɔ̱ɔ̱p in bi kɛn ɛ jek, bi kɛn ɛ jek kɛ ŋa̱th. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi bi kɛn ɛ jek. Bil kiɛ ka̱n tekɛ min ci Kuoth ɛ rialikä, min cɛ kɛn kä dueer kɛnɛ lia̱a̱. Ca kɔn kɛn kɛ riɛm Yecu. Rɛy tëëkä mi dee kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö ni ci Yecu jɛ la̱t. Cɛ la̱t kɛ gua̱a̱thdan min jäk Kuoth ɛ kɛ jɛ ɛn ɣöö ba bɛ näk kɛ kui̱ dueeri kɔn. Mi cɛ la̱t ɛmɔ luäŋ i̱ ci Kuoth ɛ ka̱mɛ. Lu bi kɔn, bi Kuoth kɔn guic ala nɛ Yecu Kritho. Ci kɔn ŋot rɛy Adam ɛ nhiam. Kä bäth in 36 in cɛ lar inɛ. Ram mi ŋäth gat Kuɔth tëëkɛ tëk mi thil pek. Kä ram mi lo̱k ruac gat kä Kuɔth cɛ tëk bi nɛn te waŋ lɔaac Kuɔth kɛ jɛ. Ya, nɛmɛ ɛ ruac mi dee kɔn go̱r ni ɣöö bɛ cop lɔcdan ɛ gɔaa. A lo̱k ruac gat kä Kuɔth. Thok ca nööŋ Kuoth through Yecu. Mi ca lo̱k, ŋot na rɔm kärɔ̱ kä cieŋ dueeri tin ca kɛ ben kän thi̱n. Rut ɛ jɛ lo̱k gat kä Kuɔth. Amäni kɛn i̱ dee rɛy ŋäth kä bɔ. Ram mi ken i̱ cop lɔcdɛ gɔaa dɔ̱ŋ ciɛ bi guɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth rialikä kɛ jɛ. Ŋa̱th ca ka̱m ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal. Cikɛ bi li̱w kɛ ɣöö i̱ tëëk mi ca lät kɛnɛ i̱ tin ci ŋa̱th ɛ Kuoth mi göl. But ɛ dee ɣöö bikɛ mɛɛk kä min ci Kuoth rialikä kɛ Yecu Kritho. Mi cikɛ mek lo̱k. A kɛn mek diɛn kɛn a wä kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuothɛ. Bä cikɛ bi kään. Ce̱tkɛ tin ci Baibol kä lat. Ɛn ɣöö cikɛ nɛy diaal ti cɔk lɛ kuäär kɛn tin bi wä cieŋ luɔc kɛ Kuɔth Nhial. Ani tëëkɛ ŋa̱th mi go̱o̱r Kuothɛ rɛy nɛɛnikɛ. Bok in dɔ̱diɛn ni bi kɔn kuɛn banɛ wä kä ji̱ Thɛthalonika nhiam cio̱kä 1 bäth 9. Ji̱ Thɛthalonika nhiam cio̱kä 1 bäth 9. Ŋuc a lar kɔn ɔ. Cio̱kä bäth 9 kɛnɛ bäth 10. Cɛ lar inɛ. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ gua̱n tɔ̱tɔ̱ cikɛ jɛ la̱t ɛn ɣöö cia kɔ nyuɔ̱ɔ̱r i̱di. Amäni ɣöö cia lo̱ckun riet Kuoth kä kuth guäyni kɛ ɣöö bia lätni Kuoth mi tëk kä thuɔ̱k ikä. Ya, min nuŋ gɔɔy kiɛ min nuŋ ka̱n ŋäthä kä naath. Ɣöö bikɛ min go̱o̱r Kuothɛ min cɛ rialikä kɛ kui̱diɛn. Ɣöö bi kɛn a lat ce̱tkɛ mi ci Puɔl a lat a wanɛ mɛ. Ɣöö bikɛ lo̱ckiɛn riet kä Kuoth. Kä kuth in ŋäth kɛn kɛ, kɛ cia nath la kuth guäyni. Bikɛ rɔ riet kä Kuoth in tëk kä thuɔ̱k. Ku tëë kuth diaal ti pal kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ŋäc. Kuth in pal kɛ cär nath. Kɛ kuth in pal kɛ cieŋ nath. Ku nhɔakɛ mi lät kɛnɛ. Kä cikɛ ruac bä, kä kap kɛ nikɛ. Kä cikɛ jal. Kä thilɛ mi gaŋ naath mi nɛn kɛ. Tëkɛ kɔnɛ ciɛ kɛ kui̱ kuth ni guäyni ti̱ti̱, ɛ tëk mi ci Kuoth rialikä ni cäkä. Ɣöö bɛ tekɛ na kɛɛl. Ɛ ni̱n jak na kɛ li̱w, ɛ duer ëë ca lat, ɛ gua̱ndɔɔŋdan kɛnɛ mandɔɔŋdan. Kä bäth 10 cɛ kɔn jiök inɛ, kɛnɛ ɣöö bia lipni Gatdɛ nhial mëë cɛ jiɛc li̱th, ala Yecu min ci kɔn kän kä waŋ lɔaac in bi ben. Ram mi gua̱n dueeri mi kän rɔɔdɛ riet Kuoth. Ya, te waŋ lɔaac Kuɔth kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn tin lo̱k Kuoth kɛ tin ka̱n kɛ jɛ thi̱n. Ŋot kɛ rɛydɛ. Kä jɛn ɛ gua̱n dueeri, kä nhɔk kɛ ɣöö ɛn duer, ɛn ka̱n kɛ jɛ thi̱n, ŋot kɛ mi rɔmɛ jɛ. Ca kɔn kän kä waŋ lɔaac Kuɔth ɛ Yecu Kritho. Ku cɛ waŋ lɔaac Kuɔth in dee pɛn wi̱i̱dan cɛ ka̱n ɛ jɛn. Kuäär ni Yecu ci Kuoth ɛ jiɛc li̱th. Ɛn jiɛc li̱th ca jiɛc jɛ li̱th jɛn jiɛc li̱th in ba jiɛc nɛy diaal tin ŋa̱th kɛ jɛ. Ɛ jɛn min bekɛ jɛ piny. Kɛ ɣöö mëë ca bath ba dhil luɔc kɔn kɛ Yecu Kritho ɛ Kuoth. But cɛ bi luɔc ni jɛ nɛy diaal ti kɛn ɛ mɛk ɛn ɣöö bikɛ mi ci Kuoth ɛ latdɛ ŋäth i̱ thuɔ̱k. Bɛ ka̱m ni jɛ nɛy tin ŋa̱th kɛ jɛ kɛ thuɔ̱k. Amäni kɛ nɛy tin ŋa̱th kɛ jɛ bä. Cikɛ diaal bi cop. Cikɛ diaal bi jek ɛnɔ ŋa̱th kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn min ci Kuoth lat mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ kui̱ kä ti diaal. Ya, thiecdan in dɔ̱diɛn. Ɛ ɣöö nɛ jal tin jiäk tin kuɔkɛ thi̱n dee Kuoth kɛ nööŋ, dee Kuoth nööŋ gak kɛ lueek nhökädɛ kɛnɛ ɣöö dee kɛ te liɛp bita mi di̱i̱t. Ya, ɛn nööŋ, dee Kuoth nööŋ gak. Kuoth tëëkɛ liɛp bit kɛ, kä tëëkɛ gua̱a̱th mi dee ŋɔa̱a̱ŋ kɛ jɛ bä. Mi dee liɛp bit kɛ mi di̱i̱t mi dee thuuk. Mi lätdɛ kɛ nhök. Kä mi ci naar rɔ ri̱t bä, dee ŋu dee kɛ ka̱m kɔc lɔaac. Dee kɛ kɔc lɔaac ci Kuoth rialikä kɛ kui̱diɛn dee kɛn ɛ jek. Kuoth ciɛ gua̱n gaak. Kä ciɛ min cɛ la̱t cɛ ja̱ rɔm thi̱n. Ala duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ lo̱k ni naath. Ɛn ni nɛy tin ciɛ lo̱k. Nhök Kuɔth ci kɔn nɛn kä Ninɛba. Ninɛba gua̱a̱th ëë cɛ Job jäkä thi̱n. Ci Job gaak bä. Kɛ ɣöö go̱o̱r Job ni ɣöö kɛn i̱ dee tekä Ninɛba kɛn diaal dee Kuoth kɛ dhil näk. But kɛn Kuoth a lat inɔ. Mëë ci Job ruac i̱ ci Kuoth a jakä jɛ lat. Ci Ninɛba kɛɛliw ci rɔɔdɛ ri̱t. Kɛn gua̱a̱th ëëdan. Duŋni Kuoth tëëkɛ kɔc lɔaac. Cɛ ram mi gua̱n dueeri cɛ lo̱k, but lo̱k ni duer. Mi canɛ duer ŋa̱c i̱ ŋu nhiam Kuoth. Ŋu dee Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ tekɛ kɔc lɔaac kɛ kɔn. Kɛ dueer tin ci kɔn kɛ lät kä jɛ. Gua̱n nan ci gua̱n gaak. Mi rɔm ji̱ dueeri, mi rɔm ji̱ dueeri, mi rɔm ji̱ dueeri duer. Ɛ jɛn mi nuŋ Kuoth waŋ lɔaac mi däk kɛ Thɔdɔm kɛnɛ Gɔmɔra. Ku cɛ kɛ jakä jaak ti dee tik i̱ ti kɛn thi̱n wä guic. Kä dee kɛ rɔ cu ri̱t dueeri kɛ jɔw wec ca naŋ raar a Lɔt. Ciekdɛ mëë ca naŋ raar kɛ ɣöö bɛ kɛn. Cɛ ŋot rɔm a duer kɛ lɔcdɛ. Cɛ go̱r bɛ liɛc ni ci Kuoth a lar i̱ cu liɛc. Ɛ duŋ ŋäthkä, ɛ riet ŋäthkä. Mi dee pen ɣöö bɛ liɛc amäni mi cikɛ rɛth gua̱a̱th in cikɛ wä thi̱n. But kɛnɛ lat. Ci kɔn min ci tuɔɔk kä ji̱ ci kɔn a ŋa̱c kä Baibol. Ɛ ɣöö ca loc ni päm. Ɛn waŋ lɔaac Kuɔth kɛnɛ nhök Kuoth. Kui̱n kä Ephesus, cio̱k 4, bɛth 26. Ephesus cio̱k 4, bɛth 26. Min ca lar kä Ephesus cio̱k 4, bɛth 26. No, bɛth 16. Cɛ lar inɛ, kä jɛ ɛn puɔ̱ny kɛɛliw ca jɛ mat, ɛ ca jɛ yiɛn kɛ raal kɛl. Kä mi ci cuɔ̱ŋ pua̱ny lät agɔaa, dee puɔ̱ny kɛɛliw piith a bɛ buɔ̱m rɛy nhökä. Ya puɔ̱ny kɛɛliw ci Baibol a lar kɔn ca yiɛn kɛ raal kɛl. Kɛ rɛl diaal in te puɔ̱ny mɛtkɛ. Kä mɛ lät kɛnɛ wä bi puɔ̱ny kɛɛliw bɛ lät agɔaa. Kä mi ci puɔ̱ny kɛɛliw piith, bɛ cu buɔ̱m rɛy nhök kä ŋäthkä min cɛ wä kä Kuoth kɛ jɛ. Kä 26. Mi ci gak cu dee lät. Kä cäŋ, cio̱k 26, bɛth 26 kä cio̱k 4. Cu dee lät ka cäŋ ci kuny aŋu lɔcdu kɛ gak. Go̱o̱r ti Kuoth kɛ kɔ̱a̱c lɔaac, go̱o̱r jɛ nɛ kɛ diaal bä bikɛ tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac. Ku mi cäŋ tëëk mi ci dueer, runu ca gak mi bi ram thi̱n ba päl ɛ kɛn cäŋ ni kuny mi ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th cäŋ da̱a̱r kiɛ kɛ run waŋ. Ɛ kɛl kä nyin ŋäthkä tin go̱o̱r Kuoth kɛ dee nɛɛkɛ cieŋ kɛ jɛ. Kä bɛth 31 cɛ lar inɛ, wä jɛ cieŋ ka jɛ kɛ cɛ lɔaac diaal kɛnɛ gakdun kɛ ŋaknɔm kɛ guiɛɛr kɛ lät jiäkni diaal. Kɛn cieŋ ti ca lat ti wanɛ mɛ kɛ cieŋ ti go̱o̱r Kuoth ɛ ci nɛy ti ji̱ Kuɔth. Ci kɛn cieŋ tɔ cikɛ dee lɛ ŋuurɛ idiɛn kɛ ɣöö cikɛ ca kɛ nyuɔth ɣöö min jiäk ni jɛ ni nɛmɛ. Ɛ jɛn ku kɔr lɛ ŋi̱eec kɛ jɛ mɔ. Ya la kɔn dueer ɛ lät kɛ ɣöö tiam ciey tin kɔn rɛy teekädan ɛmɛ. Tiam kɔn. Mi ci kɔn wä kä James cio̱k 1 bɛth 14 wä kä 20. Min ca lar kɔn. Wudɛ. James cio̱k 1 bɛth 14 a wä kä 20 cɛ wee nɛ. Tiɛtdɛ nɛmɛ dämaari ti nhɔakä. Nɛy diaal pɛ̈th kɛ li̱eŋ ŋɔaani kä akɛ ci pɛ̈th kɛ ruac. Kä akɛ ci gak kɛ pɛ̈th. Kɛ ɣöö gak ran cä lät ni ciaŋ cuŋni Kuɔth. Ya, ɛn ɛmɛ mi kɛ kɔn ji̱ gaak ti dhɔŋni wä banɛ gaak kam ni kɔn kiɛ kɛ naath. Duɔ̱ɔ̱p in bɛ kɔn naŋ thi̱n cɛ bi naŋ ni kɔn kä ciaŋ in go̱o̱r Kuothɛ. Bɛ naŋ ni kɔn kä ciaŋ mi ci Kuoth ɛ nhɔk. Kɛ ɣöö Kuoth go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn cieŋ kɛ nhök. Cɛ go̱o̱rɛ dee kɔn cieŋ ala nɛy ti ba guic ala ji̱ gaak. Go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn kɛn tin la cɛy-tan ka nööŋ kiɛ tin canɛ pi̱i̱th rɛydiɛn. Dee kɔn kɛ dhil päl. Kɛ ŋa̱th ci Kuoth ɛ kam kɔnɛ. Nɛmɛ a jɛn cäŋ la kɔn ruac nhiam a lat kɛ jɛ. Kä min ŋi̱i̱c kɔnɛ. Ŋi̱i̱cdan ɛ waŋ lɔaac nhök ɛ Kuothä. Kuoth dee lɔcdɛ guaŋ mi rɔm kɔn duer. Kä mi ci kɔn duer päl a ci kɔn lɛ rɔm. Duno ti Kuoth kɛ kɔc lɔaac mi di̱i̱t. Kä rɛy ciɛŋni diaal ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Mi ŋäc kɔn ɣöö canɛ duer kä banɛ lar duer. Ŋot ti Kuoth kɛ kɔc lɔaac kɛ kɔn. Ani mi ci duer kɔn cay raar naŋ kɔn gua̱a̱th mi ci kɔn Kuoth bi nyɔk kɛ jek thi̱n. Ci kɔn dämandan ni David. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ci kɔn a ŋa̱c ɣöö tëëkɛ jiäk ti ca la̱t. Mëë cikɛ cop lɔɔcdɛ ɣöö cikɛ ti gɔw ti dee ti nhɔk Kuoth kɛ. Cɛ wi̱cdɛ luɔ̱ɔ̱c kä Kuoth. Cɛ ben lat ɣöö kɛn tin cɛ lat ti kɛ dueer. Ca wec ɛ kɔc lɔaac jek kä Kuoth. Amäni kɔn bä. Kɔc lɔaac jek ɛ nɛy tëë nhiam. Kä ŋa̱th ŋot bä banɛ jek kä ŋa̱th. Ɣöö ca wee mi dui̱r kɔnɛ ŋäc kɔnɛ. Ya, thil muc dɔ̱diɛn mi ci duɔth kɛ kui̱ dui̱r ga. Ɛn banɛ rɔ kam Kuoth. Rɛy thiec kädan kɛ Kuoth bɛ kɔn moc buɔ̱m min cɛ rialikä ce̱tkɛ buɔ̱m mi cɛ kam jaak. Nɛy tëë dual a ba̱ny kɛ kuääriɛn piny. Ya, ni jakä kä bum a bikɛ lɛ ben ŋɛɛny. Wec ci Kuoth kɛ kam luaŋ. Luaŋ mɔ bä jɛ luaŋ ɛn tekɛ kɔn. Min ca kam kɔn la nyuuth ɛn ɣöö bɛ te rɛydan. Kɛ ɣöö Kuoth kɛn i̱ yiëë cɛ la gui̱i̱c jaakni kɛn ɛ woc cɛ ben kɛ kɛn i̱ diaal. Kɛn duɔ̱ɔ̱l i̱ diaal dee yath kɛ piny te yiëë Kuoth rɛydiɛn. Jɛn kuɛ kɔn lɛ cop kɛ jɛ mɔ mi thilɛ jɛ. Ya dee cu ŋuɔkä kɛn i̱ dee kɔn ci ruac Kuɔth cɛ thil. Ŋot ti thi̱n mɛn i̱ ri̱c bi lɔ ben kɔɔran bä. Bi kɛn lat ce̱tkɛ lat i̱ lät kɔn jɛ mɛ. Ɛn bi kuäär Kuoth tekɛ kɔn diaal kɛl kɛɛli. Gua̱n ti liŋ kɔn thi̱n rɛy dol kɔn ti go̱o̱l. Tin canɛ rɔ yath piny thi̱n kɛ li̱eŋ ruac Kuɔth. Ɛn bi Kuoth kɔn both kɛn diaal ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ banɛ laŋ. A jɛn Kuɔth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. A tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛn ɣöö bäkɛ waŋ lɔaacdu, waŋ lɔaac nhökädu, nhökä Kuothädu, bäkɛ ŋa̱c Kuäär. Ce̱tkɛ mi ci kɔ ŋi̱eec kɛ jɛ mi walɛ. Ŋäcnɛ waŋ lɔaacdu ciɛ lät kä kɔ kɛ ɣöö i̱ lo̱k inɛy. Lät jɛ kä kɔ kɛ ɣöö nhɔk inɛy kɛ ɣöö bakɛ rɔ ri̱t kä tin jiäk tin ci wä kɛɛl kɛ min go̱o̱ri. Ani rɛp ŋa̱thda kä rɛp nhökda Kuäär kä lɔcdu kɔc kɛ kɔ rɛy nyuään kä ciɛŋ kä min thak ku thi̱n. Bo̱th nɛy diaal ti nɛɛku bo̱th kɔ kɛ ɣöö bakɛ la̱t ni min go̱o̱r lɔcdu jɛ kä bikɔ ka̱m lua̱ŋ mi bakɛ tiaam tin diaal tin tiaam kɔ rɛy tëëkä mi ta̱kä thi̱nɛ. Ɛ rietku diaal ti cup lɔcda kɔ ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö waŋ lɔaacdu kɛ kɔ mi cäŋ tëëkɛ ti bɛy ti jek nɛy kɛ. Luc ni nɛy raar dup in cakɛ cɛy kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mi ciɛ go̱r dee Thɔdɔm kɛnɛ ɣɔw wee ti nɔɔk thi̱n kään. Mi ca lo̱k kɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi dee la̱t. Mi dee kɛ luäk kɛ jɛ kɛ nhökdu. Kɛ mëë ci ji̱ nin ɛ barɔw diet it kɛ thɛk mi̱thni. Thilɛ ram kɛl mi ci riɛk jek kɛ waŋ lɔaacdu mi ci lar. Ɣöö bi tuɔɔk kɛ kɔn ni̱n ti jɛn ŋuan. Ci kɛn diaal kään. Cäŋ ni mëë ci gök lɔcdɛ jiääk kɛ ɣöö cikɛ kään. Ciɛ latdɛ. A latdu jɛn ji̱ ram mi tekɛ kɔc lɔaac kä jɛn ji̱ ram mi cakɛ. Ci tekɛ kɔc lɔaac kɛ kɛ. Cikɛ kɔc lɔaacdu nɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn ni Kuoth cak. A kɔc lɔaacdu bä kä kɔbɔ. Mi tëëkɛ ti ci wä kɛɛl kɛ min go̱o̱ri i̱ dee kɔ la̱t. A thiäŋ kɔ kɛ yiëëdu kɛ ɣöö bɛ kɔ nyuɔth ti diaal tin nyuan kɔ thi̱n kä kɔc kɔ thi̱n. Käm ni liak kuäär kä käm ni puɔ̱ny. Kɛn thaak ji̱ ka̱m kɔ ma kɛn ruaacni ti̱ti̱. Ɛn bi nɛy ku diaal bo̱th gua̱thnikiɛn diaal gööli wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thiec nɛy ti̱ti̱ kɛn diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Ci lɔcdä tɛth